Jai Europa. Jai ha opfundet Demokratie, der amerikanske Kontinentet auch Zentralperspektive i Malerie. Der totusen tratten etter Christus. Den tredje werten blur. Nei, der Europa som blur. Jai insulten Gringo. Payback time. Wie tränger den brasilianske Real oder den brasilianske Realität? I São Paulo's mörke Zentrum tickerjai om penger fra den veluddannete Akademikeren. Jeg sitter i mit europäiske Süppel og bär om brasiliansk liv. Glocken ikke fem på tolv, den halv ett. Jeg går ikke trappen op, jeg går ned. Og ber storfamilien om brasiliansk realitet. Det europæiske vægmaleriet fejrer sin tropiske renaissance. Jeg rød og grøn som helvede på jorden. Her det gul og blå som solskin i himlen. Orden og fremskridt i Brasil. Jeg frøet, dere blomsten. La meg ikke dø.